lack of intelligence inapwetika mbiri. Adam ndi Hava, Isaki, Yona, Judas Iscariot. Kwa Africa, lack of intelligence inagwisa maiko. Taziona kuti asi Mali and even Somalia. 2019 nduna za IPM zimalumikiza ndi opposition ofuna mugwetsa. Hosea 4:6 anthu anga kuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Kwa zaka zambiri Russia imadalira double agent. Tiyerekeza advisor wachakwera DPP imulembe ntchito kukhala kazitape. Russia yapangapo zimenezi. Aldrich Ames, Robert Hansen anali ma CIA ku America. Amatumikiranso Russia ngati akazitape. Akhala kulula zisisi pa nkhani ya nuclear komanso security ya ku America. History inafotokozapo za Cambridge 5. Nzika za ku Britain zimatumikira Russia. Amene wasana anthu amba diplomats and even advisor wa Queen Elizabeth. Komabe ngakhale Russia imagwisa ntchito double agent, boma linagwa 1991. Anthu ena amene anathandiza kugwesa Soviet Union anali ma double agent. Kunali Saddam Hussein 20 years amadalira double agent, zinamuvuta 2003. Panonso tikuziona ku Malawi boma likudalira ma double agent. Dzulo kwa MCP lero DPP anagwesa Lazarus Chakwera pa 16 September and now they want to deal with APM. Timanena mobweza bwiriza. Loyalty is very important. 2019 anthu anagwirizana zofuna kulanda boma. One of them anali Justice of Appeal Anthony Kamanga. DPP inachoka mboma 2020 chifukwa cha anthu ngati amenewo. Koma lero zoona anthu ena ku DPP agwirizana kuti Anthony Kamanga akhale CP director. Njoka Black Mamba olo musamali motani limafika tsiku amaluma. Tinazoona 2014 mumalemba ntchito anthu akuwiri anakupwetekani 5 years later. Inu akuluakulu a DPP musamayerekedwe, chepetsani kulemba ntchito ma double agent. Tafera kaye Nyamata. Every institution without loyalty there is nothing. Inu ya DPP popanda anthu ena ake kukhala loyal simukanama boma. So as far mukuganizira ma double agent amenewo muganizireso ma loyalty. Loyalty is very important. Loyal people are very important. Koma lero mukuganizira ma double agent 2029 anthu amene wadzaukira adzapita kumbaku wako. Inuyo mudzafunanso ma loyal foot soldier. Tikudziwa Malawi ndi modzi. Aliyense akhoza kulembedwa ntchito from Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji. Sitikukaniza munthu. Koma tikunena kuti musamale ndi ma double agent. Anthu amene wangadanamiza Chakwera. Inuyo nkumayesa kuti anthu amene wandi anu. You must be very very careful. Ife tizimatipweteka tagona ntchire kusakidwa ndi polisi kufuna kuphedwa. We risk our life. Tikanaphedwa kalekale kufika tsiku la lero. Ndi chisomo cha Mulungu kuti tili moyo. Tikuziona ndithu kuti anthu amene amatisaka lero akupasidwa maudindo mboma la IPM. This is unbelievable. Ndizopweteka kwambiri kumaona anthu amenewa amagula mafuta kumalawi polisi kamusake ndi Bakili News TV. Lero inu a DPP zoona mungapasa anthu amene wa maudindo walemekeza ndikumana kuti ayi amene wanali athu. Munali kuti pamene masaka Bakili TV? Munali kuti agawa amenewo pamene mafuna kupha Bakili TV? And today mukwayikira kumbuyo ndi anthu opusa kwambiri. Nonse amene mupanga zimenezi ndi anthu opanda nzeru. Paliwina amayika TV ya Mulusi nkumayika kanyimbo kake ka sports kumanyuza bantu titi kanyimbo mukadzi wa inu zati kama tukubezana tukufufuzana taitana zathu amayiko ena utabwere azati thandize mena magwiri athamene. Ifeyo tinapanga risk moyo kufuna kuphedwa ndi ma Congress party. Tikamaona zinthu zimenezi sitikhala chete. We come here and speak. Chifukwa sizoona ya akuluakulu inu akuluakulu a DPP 2014 mbachita chimodzimodzi.
anthu oyipa kwambiri. 2014 munasiya malowo foot soldier ndikutenga zigawenga zinakukira 2019, and even chief justice amene munamusankha anakuperekani. He was Judas Iscariot. Amejeno anakuperekani, and today you are doing the same thing. Simukuphunzira ya 2020 munachoka mboma chifukwa munasankha matraitor in 2014, and today you are doing the same thing. Mukutenga anthu okayikitsa, anthu amala kongresi ndikumayika mboma 2029 2030 anthu amene wadzakuperekani. Kwa Chingerezi amene kuti once beaten twice shy. Koma DPP amenewa alibe manyazi. 2014 anasankha zilombo ndikuzika mboma, 2019 anaukira amachita sponsor amademo, and 2020 APM anachoka pampano amamvesa chisoni. APM 2021 analibe anthu, and people anthu ena anazipereka ndikuchita reorganize ndikudzutsa chipani cha DPP, and today mukutenga zilombo zomwezo zimene zinakuperekani in 2020 ndikumakuzuza ni 5 years mukwateka ndikuwapasa maudindo. Muganiza bwanji? And ifeyo amene tinachita riski moyo funa kuphedwa, we will not sit here and watch you. Anyamata inu mumayiwala chifukwa mukuyenda mapurado. That is nonsense. Lero a president ndinene mawu awo kwabwera TV ina yongo yankula pa wireless. Vera na anyamata inu zikomo kwambiri anyamata mulalo zikomo. Akuti Bakiri Mulusi TV